Jangan lupa subscribe ya. Jangan lupa kaget ya. Oke guys, jumpa kembali dengan Putra channelnya. Salam cuy. Nah, ini adalah vlog yang terakhir di tempat saya kerja. Di hari ini semangat. Oke, dan hari ini kita akan pindah mesin kita kasih untuk si cuma ringin lori ini pindah pakai jam mesin. Oke guys ya, kita lihat seperti apa mesin naik lori. Oke guys ya. Oke, untuk Tati 120 pindah ke Sumelo Kajang. Demikian guys, sampai jumpa di Kajang.
sudah sampai.